Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Emadoke. Bless you, Gusto. My brother man. You get mouth. You know this belong. You are welcome to Edo State. Correct. Emadoke. Correct. I'm with my blood brother, Ebusto. My brother, my friend. The original. Man, we are still in celebration mood, man. Correct. Emadoke. Respect, man. You're welcome to my house. I'm so happy to receive you in my house today. Amen. So I'm very happy to see my blood brother, who is a truthful man that fights for emancipation of Edo State. Edo State must move forward. Yes. Nobody will destroy Edo State in our hand. Yes. That is why we are fighting the righteous of Edo State. Emadoke. God bless you. You see today, the Edo women in diaspora, they awarded us today. You can see the award. Correct. The award is still here. Yeah. That's to tell you that hard work pays. Correct. No matter what, anything you are doing in this life, always remember that people are watching you. Correct. So we want to use this opportunity to thank the people that gave us this award today. We appreciate you guys. May God continue to bless you people, because we know that it is not easy, because you guys, you awarded us today. Correct. And we appreciate you guys. And may God Almighty continue to appreciate you. Every one of you. You gave us food, you gave us water, and you also gave us award. To me, to my brother Imajoke, to my brother Albert Obase, the crafty boss, the boss of the crafty, the box. Field Marshal 001, my brother Salo Sagunofwodi, my brother Apostle Alfred Uyinosa, my sister Blessing Agu. A lot of you, Wellington Osadolo, many of you that was awarded today, may this award continue to shine in our life. We will never regret for the fight that we have fought for Godwin Enogie Obaseki. We want to use this medium to tell the good people of Edo State that they say one good tongue deserve another for everything that you guys did for us. Because I am still saying it, without the people in diaspora, it could have been so difficult for us to win this election. You guys gave us over 60% of the vote, and we will continue to appreciate you people anytime, any day. We appreciate you guys because for what you guys did for us. We appreciate you, we appreciate you, we appreciate you. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. May God bless you all. God bless you people. I want to let una know say good tongue deserve another. Yes, sir. The way wey we take say Edo must move forward. Yes. Our brother in diaspora, yeah, dey recognize us. Edo must move forward. Iyo. Move forward. Iyo. Backward never. Iyo. Iyo, yo. Iyo. No godfatherism. Iyo. Move forward. Iyo. Backward never. Iyo. Iyo, yo, iyo. Forward ever. Backward never. Eh? Obaseki na the man o. Iyo, yo. Forward ever. Backward never. Eh. Obaseki na the man o. Iyo, yo. Edo must move forward. Iyo. Move forward. Iyo. Backward never. Iyo. Iyo, yo, iyo. Go ahead. So wetin me I wan tell una say, Yeah. good tongue deserve another. Yeah. No one say no ga. Obi esese rese, obi Edo na na tu ma mi eno rere yo. Edo ni godo mi godo. Yes. Edo ne wagire. Yes. Obaseki go repair Edo State. Na so e be. Make una no worry. You know see say evidence of good living, we don drive the lion and tiger away. Amayemi are there. At all. Iya wa le fwa de. Ale. Ebo dey. Awa. But make una just keep calm. Give Obaseki time small. Make you know how Edo State go take move forward well well. Na so e be. No be we first work for Obaseki. No be you first vote for Obaseki. Yes. Never just dey quarrel at all. Give us small time. Our governor no dey make mistake. At all. Philip Shaibu no dey make mistake. Our SSG no dey make mistake. At all. Our political matters no dey make mistake. We wey vote for Obaseki, we no make mistake. At all. Our brother wey dey diaspora, we no make mistake. That is why you see say our sisters and our brother wey dey Edo women wey dey diaspora dey honour us. Yes. If to say we do bad, dem for no give all this logo. At all. No be only this one o. Enjoyment full our mouth. We eat, we chop, we chop, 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 chop. So Obata Obazee the cracking boss. The boss of the cracking. Stanley Osano, Osanokwodi, Apostle Oyinosa, Vicky Large, Comrade Orupe, what do they call that my brother? Which one? Imade, well, that's our brother. That Imade now. That's that guy now. That guy wey dey Yokoro side. Okay, JB. JB, JB Imade, God bless you. Sister Blessing, God bless you. All of una wey go work for Obaseki, una go reward am. Amen. And wholeheartedly, Obaseki must work. Why e go work? Because Obaseki like good thing. Obaseki no dey share money. At all. No dey look say dem dey give us millions. Na story. Wetin we need for our governor, we go get light, we go get water, we go get education. Yes. Everybody go dey happy. Yes. Edo must move forward. Iyo. Move forward. Iyo. Backward never. Iyo. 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 Una still remember this baby girl? Yes. Na this one be Togba ambassador. Ogbagbera. This is Isabella. Correct. Isabella Elogusa Okungbowa. Correct. Na she dey say 4 plus 4. 4 plus 4. 4 plus 4. No, now you say Ogbane. When I say 4 plus 4, you say Ogbane. Ogbane. 4 plus 4. Ogbane. 4 plus 4. Ogbane. 4 plus 4. Ogbane. Do you love Obaseki? Yes. You love Obaseki? Correct. Oya say, Obaseki, I love you. Obaseki, I love you. Say Philip Shaibu, I love you. Say Philip Shaibu, I love you. I love you. Say SSG, Barrister Sadonge, I love you. SSG. Say SSG, I love you. Talk louder. Say SSG, I love you. Say SSG, I love you. Oya, clap for yourself. Say myself. So thank God today we are successful. I'm with my brother. Yes. Anytime from now, we're going to be grooving. We will leave house to go and groove anywhere we like. Na so e be. We just say we first dey house. We just dey eat anything wey we like since. I dey with my brother. Nothing wey I never eat since. If you see paradise when I dey, e pass hotel, you dey mad. Clap for my able stone. No guy. Yes. So my So we just say make we first do this one small. Na so. We dey go grooving, go enjoy ourselves, go take anything wey we like. So our mothers wey give all this game, dem come tell us say make we no fear o. Yes. Say dem respect us. The fight wey we fight for our governor. Yes. Our governor no ga. My mother, the mother of the house, Betty Nogo Ase Obaseki. Congratulations. Yes o. My mother, may your days be long. Amen. I'm your son. Ebo Stone is your son. Everywhere good. Obaze is your son. Yes o. Osakwenokodi is your son. Yes o. Jumbo is your son. Yes o. Stanley is your son. Yes o. We all are your son. Apostle Yes. Yinosa is your son. Yes o. Mommy, don't be afraid. You Yes. are our mother. We will stand by you for these 4 years. Amen. No case to answer. Amen. Nobody will disappoint you. Amen. Glory upon glory will come to you people in Jesus' name. Amen. Clap for Obaseki, no God. Obaseki. Philip Shaibu, my master, the landlord, Osagbovo, Bovo himself, the machine. May your days be long, Daddy. Amen. Able to see the matter now. Omo Osagie say, Ebo Stone is so real. You see am? Na so e be. So thank God to say we do bad now. We for no fit stay here. At all. We for dey run. At all. To say we commit crime now, we for dey run. Yes. But God do am say we no commit crime. My brother, tell them wetin dey happen. So, my people, you see, one good thing about life be say this life, nobody get am. Na God Almighty na him know wetin tomorrow wan become. Yes. If not for this fight of this Godwin Orerase Obaseki, me and Emma Joki for no nobody. At all. And I wan let una know say this unity wey we don get so from this Obaseki election, Nothing go change am. Amen. Na so we go continue dey get that unity. Amen. When dem dey say uma gbanedo, uma gbanedo, uma gbanedo ne. Uma gbagbera ne. Uma gbanima ne. Because one good thing about life, life no be wetin you go just take, you say na you get this life. At all. This life is not made for one person. This life is made for everybody. The truth of the matter be say this Obaseki struggle is not about money. For us, when you work for Obaseki, yeah, we no take money, we no take anything. We do am because of say wetin we want for our Edo State, make e dey alright. Make e dey. So abeg, I wan use this opportunity. Since then, many people dey call me Ebosto. This cultist fight, people dey fight, dem dey kill themselves. Some say, "Ah, Ebosto, we know say you no be member of any confraternity." We are not cultists. So wetin dey happen now say whether na I be or not, the people wey dem dey die so, dem be our brothers. No matter what, dem say na friend na dey tell friend say e teeth dey smell. Yeah. So I wan let our brothers know say this cult wey dem join olden days time na to dey help each other, to dey do the best thing for each other. This time around, dem come dey use am kill, kill, kill. This is not what we want. This is not what we are wishing ourselves. If peradventure say maybe something happen to me, say dem keep my enemy don die since, I no dey alive to receive this award today. You see am? Emma Joker no dey alive to receive this award. You see am? Albert Obaze no dey alive. You see am? Apostle Afro Yunusa no dey. You see am? Ambassador Vicky Lad no dey. You see am? JB no dey. You see am? Salo Sakonokodi no dey. Blessing nko? Blessing no go dey. You see am? So wetin we dey try talk, this life na jejeje. There is no perfection in humanity. It is for us to retrace our step, to retrace our mistake, so that tomorrow we go know say we are one family. Obi yeme lare dosume, dosume mi yeme. Obi yeme lare dosume, dosume mi ye. Mami amegbe bi ogo, unori wege, amegbe bi ogo, unori wege o. I want to still let una know now say this one wey dem give us now, we can travel to no less than 36 countries. Yes. They have given us permanent visa to travel to anywhere we like. They see the shirt when So if we want to travel now, if we want to travel, we have right to travel to any country when we like. So thank God say Obaseki no ga, e no disappoint us. Na so e be. And by the grace of God, before 4 years, everything go better for Edo State. Obaseki pepper dem o, pepper dem. No go as a pepper dem o, pepper dem. Ebosto. Pepper dem o, pepper dem. Emma Joker, pepper dem o, pepper dem. Apostle Yunusa. Pepper dem o, pepper dem. Comrade Stanley. Pepper dem o, pepper dem o. God bless you. So wetin we dey today na our happy day. We go dey continue to dey rejoice. Osakolo come go bring Jameson for us. Wey we wan take celebrate, because make I tell una one thing. Na APC person. Okay. So wetin dey be say, Amu James Okpare, wetin dey be say, supposedly we no win. Aba for you. By now, maybe na Cameroon now for dey. Oh boy, Lion and Tiger, una dey mad. You no see the level. I get many awards. No be only this award. Every day. Magbagbera náà o. Magbagbera náà o. Obaseki magbagbera náà. More award is coming. Una dey see am. This one na different award. Correct. Una dey see am. You see am. You dey see am. You see the matter. More are coming. More. I get more. Yes. I get many award. On Sunday go. Another award. No see the award wey dey come. Yes. On Sunday night, me no fit dey. Na Ebosto go carry my award wait for me. Me, I go dey my hotel, dey do my life for stage. Emma Joker. Correct. See am, this Jameson. Yes, correct. Wan use am take clear the air. And I life goes on. Wan celebrate. Wake up. According to that comedian, MC Casino, he say, Casino. Wa wanyo. Yeah, Eboje. Awanyo. Iriemi ma suggestion. Awanyo. Iriemi ma suggestion. Stand up, stand up. Nawe no wo go ma wo. Azala ni mo se o. Nawe no wo go ma wo. Majoke. Azala o. Nawe no wo go ma wo. Azala e. Nawe no wo. You know why? Good turn deserve another. Yes, sir. Obaseki do good thing. Na im make everybody in diaspora respect am. Yes. Na im dey honour am. And thank God, the lion and tiger is in cage. You hear them again? No noise. If you do anyhow, you see anyhow. Hey, boy, dey. If oyibo dey come, na marriage you go come do. You no fit come colonize Edo State again. Edo wa ma, hey, boy, dey. Ma wari e, ma eri e, ma suggestion. Thank God. Akugbe, akugbe, nagalo, nagalo, akugbe, baba Imajoka, nagalo. Wadi mama akugbe, neri yagama, akugboreti, wani gboru dire. Wagi mama akugbe, neri yagama. Ugwe no gbo biere. Salobua gewe. Ulige Edo, ulige Nigeria, dibo ye wende. Imajoke. Correct, look so answer. My brother, my friend. Na we dey run am. Obaseki na correct man o. Eya. Governor na correct man o. Eya, Philip Shaibu na correct man o. Eya. Our SSG na correct man o. Eya. All the whole PDP na correct people. Eya. So thank God. Give us the song when you sing. When Oshomole come say make dem come arrest you that time. Ah, if I tell una wetin Oshomole do, my body go dey quarrel. Hey! Give them, give them, give them. Adamali Oshomole, make you leave Obaseki alone. Hey! Imajoke! Wetin Obaseki do when you come dey kpokpo am? Ah, that's Obaseki wan mean well for us o. When want Edo State go better, we no go gree Edo State people. We no go gree. We no go gree Edo State people. Na so e be. The devil we know is better than the angel we no know. My brothers and sisters, Ah. we no go gree. Obaseki must pay. Dem say anywhere wey dem see me, make dem kill me. Ewina. If dem no kill me, make dem jail me. Ewina. E no go gba, e no go gba o. Na make Edo better, na im we dey. Dem say anywhere wey dem see us, make dem blow us. Imajoke, if dem no blow us, make dem kpai us o. E no go gba, e no go gba o. Na make Edo better, na im we dey. If Edo State better, we go dey enjoy. Ah. You sef o, you go dey enjoy. Gele gele river, make you go check wetin Obaseki dey do. Area no ipa ibo dey. No case to answer. Obaseki reign or reign, enjoyment galore. Don't worry. Obaseki go repair Edo State. Obaseki no be that short man devil. That man wey no know him left from his right, wey dem disgrace for him village. Obaseki na original. Philip Shaibu na the machine of the house. Osarege Odion.